Hello hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle recette. Il s'agit de la recette de la pâte à pizza longue fermentation. Il existe déjà une recette de pâte à pizza dite classique sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui, on va découvrir ensemble cette pâte longue fermentation. Puisqu'on va la laisser reposer au réfrigérateur pendant 48 heures et vous allez voir, le résultat est juste époustouflant. Donc c'est comme ça qu'on procède dans les vraies pizzerias en Italie, d'où l'intérêt de vous faire cette vidéo. Donc dans cette vidéo, j'essaie de vous centraliser toutes les informations que j'ai pu recueillir auprès de professionnels de la pizza, sur internet, etc. Donc on va essayer de s'inspirer des vraies pizzas qui sont donc des pizzas italiennes de Naples. D'ailleurs, elles sont même protégées par un label STG. Donc le premier secret pour la pâte à pizza, il vous faut une farine donc type 00. Donc c'est farine spéciale pour pizza. Vous pouvez en trouver dans les magasins professionnels tels que Metro ou dans les épiceries italiennes. Alors vous me direz qu'est-ce qu'elle a de spécial cette farine par rapport à une autre. Elle est forte en gluten, donc ça va être une farine forte, donc riche en protéines. Donc il faudra toujours vous référer au paquet de farine. Donc votre farine doit contenir minimum 12 grammes aux 100 grammes de farine de protéines. Donc ici on en a 13, donc c'est très bien. Alors on va mettre très peu de levure puisque on va la laisser comme dit fermenter au réfrigérateur 48 heures. Il faudra vraiment respecter cette recette avec une farine telle que je viens de vous la décrire. Sinon, elle ne supportera pas la fermentation. Voilà, donc c'est vraiment des farines spéciales qui vont pouvoir supporter donc la fermentation. Et l'intérêt d'avoir une pâte qui fermente, ça va être le moelleux qu'on va obtenir dans la pizza. Et également, ça va développer plein de saveurs, de goût. Allez, c'est parti, tout de suite les ingrédients. Donc pour cette recette, on aura besoin de 500 g de farine type 00. On aura besoin de 10 g de sel. On aura besoin de 3 g ici de levure déshydratée. Si vous utilisez de la levure fraîche, on en mettra 6 g, donc on en met très peu. Et enfin, 300 g d'eau. Donc ici, c'est de l'eau de bouteille, de l'eau de source. On n'utilisera pas de l'eau avec du calcaire dans la pâte. Alors ici, la levure boulangère sèche que j'utilise, c'est de l'instantané, donc je peux la mélanger à ma farine sans au préalable mettre de l'eau. Si vous utilisez une autre levure, il faudra bien sûr la réhydrater auparavant. Donc là, je vais mettre l'ensemble des ingrédients directement dans la cuve d'un robot afin de la pétrir pendant 10 minutes. Donc on va vraiment la pétrir jusqu'à qu'elle devienne bien lisse pour obtenir une texture bien élastique. Voilà. Je rajoute dans un coin mon sel et enfin donc mes 300 g d'eau. Donc ici l'eau n'a pas besoin d'être tiède ou quoi que ce soit. Voilà. Et donc c'est parti pour 10 minutes de pétrissage. Donc moi ici je vais procéder par tranche de 3 minutes, étant donné que mon robot pétrit 3 minutes. Et ensuite je reprogrammerai à chaque fois 3 minutes jusqu'à terminer donc mes 10 minutes. C'est parti. Après 10 minutes de pétrissage, je vais vous montrer la pâte. Voilà, une pâte hyper souple. Donc là, je vais dégager cette pâte sur mon plan de travail et je vous retrouve pour la suite. Donc voilà ma pâte. Donc là, je vais former une boule et je vais la laisser reposer sur mon plan de travail. Recouverte d'un torchon humide, c'est très important pour éviter que ma pâte ne croûte. Et ensuite, on va faire ce qu'on appelle faire des rabats. Donc toutes les 30 minutes sur ma pâte, on le fera 2 fois. Et ensuite, on placera au réfrigérateur jusqu'à fermentation, donc pendant 48 heures. Voilà. Donc là, ma pâte est formée. Je couvre d'un torchon humide, donc c'est très important. Et rendez-vous dans 30 minutes pour donc faire mes rabats. Voilà, donc après 30 minutes, on va
faire des rabats sur notre pâte pour la rendre plus élastique avant de la placer au réfrigérateur. Donc là, elle a légèrement gonflé. Donc on n'a pas mis beaucoup de levure, hein, donc c'est tout à fait normal qu'elle ne double pas de volume non plus. Et donc on va procéder de cette façon. Donc sur les 4 coins de notre pâte. Je la retourne. Et là, je la recouvre à nouveau du torchon humide. Il faut absolument qu'il soit bien humide. Et on laisse à nouveau 30 minutes. Et on reprocédera à la même étape avant de placer donc notre pâton au réfrigérateur. Après 30 minutes, je réitère donc l'opération. Donc à nouveau, je procède au rabat. Donc là, comme vous pouvez constater, la pâte devient de plus en plus souple. Donc là, je laisse à nouveau reposer une vingtaine de minutes. Et ensuite, on pourra donc former des pâtons de 250 grammes. C'est ce qu'il faut en moyenne pour faire une pizza individuelle. Et donc, placer ça dans une boîte. Je vous montrerai tout ça tout à l'heure. Donc toujours couvrir du torchon humide au contact, c'est très très important pour éviter d'avoir une croûte. À tout à l'heure pour la suite. Voilà, donc prochaine étape. Donc je vais former des pâtons, comme je vous l'ai dit, de 250 grammes. Donc là je prends une petite balance et je vais peser des pâtons de 250 grammes. Et ensuite, je vais les placer dans une boîte à pâtons. Donc, j'ai acheté ça chez Metro, mais vous, pareil, vous pouvez en trouver facilement sur Internet. Vous pouvez utiliser des boîtes hermétiques que vous avez à la maison. Donc, vous pouvez en prendre plusieurs. Il faut juste avoir assez de place pour que la pâte puisse se développer. Hein. Donc, c'est le but de la fermentation. Donc, je vais vous montrer à quoi ça ressemble. Donc, voilà à quoi ressemble cette boîte à pâtons. Donc voilà, elle se place au réfrigérateur. Donc il faut prendre une boîte à pâtons qui correspond bien sûr à votre réfrigérateur au niveau de la largeur. Donc ces boîtes à pâtons, qu'est-ce qu'elles ont de particulier? C'est qu'elles ne laissent pas passer l'air. Donc on va pouvoir bien laisser la pâte fermenter. Donc c'est parti, à l'aide d'une corne, je viens couper ma pâte. Et donc faire des pâtons de 250 grammes chacun. Voilà, quand on a les 250 grammes, on forme une boule et on vient déposer ça donc, dans notre boîte. Donc je vais huiler avec de l'huile d'olive le fond de ma boîte pour éviter d'avoir une pâte qui colle. Donc comme vous avez pu le constater, je n'ai pas mis d'huile d'olive dans cette pâte puisque on a voulu respecter ici la trattoria, donc c'est la pâte à pizza traditionnelle de Naples, donc qui n'utilise pas d'huile d'olive à l'intérieur même de la pâte. Donc je viens mettre de l'huile d'olive. Voilà. Et ensuite, je peux venir déposer mes pâtons. Voilà, en divisant ma pâte, j'ai obtenu 3 pâtons de 250 grammes chacun. Donc l'équivalent de 3 bonnes pizzas. Donc je viens déposer ça dans ma boîte à pâtons. En laissant de la place pour le développement. Et ensuite, on va refermer, placer au réfrigérateur et on se retrouvera donc dans 48 heures pour le façonnage de la pizza et le résultat final. Voilà, donc une fois que je referme ma boîte, voilà à quoi ça ressemble. Donc à l'intérieur, il y a mes boules. Donc là, je passe donc à la partie réfrigération et rendez-vous donc dans 2 jours pour le résultat final. Hello hello, on se retrouve après 48 heures de fermentation pour notre pâte à pizza. Donc voilà ce que ça donne. Donc là, je vais laisser à température ambiante à peu près 10 minutes avant de commencer à travailler ma pâte.
Donc sur un plan de travail fariné. Alors moi je mets un peu de farine, donc de la T45, avec de la semoule extra fine. Voilà. À côté de ça, je prépare ma garniture pour ma pizza. Donc je vais faire des pizzas au thon. Donc ici, je suis en train de faire revenir des poivrons rouges, des poivrons verts ainsi que des oignons nouveaux coupés en lamelles. Voilà. Donc rien de spécial. J'ai mis sel, poivre et je vais rajouter en fin de cuisson des herbes de Provence. Je vous montre également le thon que je vais utiliser pour ma pizza au thon. Donc j'utilise du thon entier avec de l'huile d'olive. C'est vraiment très bon dans les pizzas au thon. Pour la suite, donc je vais commencer à faire chauffer mon four. Donc ici, moi, j'utilise un four à bois. Donc pour la cuisson traditionnelle des pizzas, vous pouvez bien sûr utiliser votre four électrique, mais la cuisson, si vous avez un extérieur, je vous conseille vraiment d'investir dans ce four à pizza qui réalise vraiment de très belles cuissons de pizza. Donc là, je vais commencer par alimenter ici mon bac à bûches de bois, donc de petits bois, pour commencer le feu. Alors si vous avez un four électrique, je vous conseille de le préchauffer à température maximale. Voilà pour la suite sur un plan de travail, je suis venue mettre donc de la farine avec de la semoule fine. Donc la pâte à pizza, c'est la seule pâte qu'on va vraiment abaisser dans la farine. Voilà, donc là je vais commencer à abaisser. Donc je récupère ma pâte. Donc le fait que j'ai mis de l'huile d'olive, ça a bien servi. Voilà pour la suite, on va commencer à abaisser notre pizza. Donc moi je vous déconseille d'utiliser un rouleau pâtissier pour abaisser votre pizza. Donc voilà, on va s'inspirer des pizzaiolos, hein, parce que être pizzaiolo, c'est vraiment un vrai métier. Et donc on va écarter comme ça la pâte, d'où l'intérêt d'avoir de la farine en dessous. Donc, petit à petit, doucement pour éviter de déchirer la pâte, tout en restant à 1 cm du bord pour avoir nos côtés. Voilà, donc je continue à baisser la pâte jusqu'à obtenir la taille désirée. Donc en fonction bien sûr de l'épaisseur, il y en a qui aiment les pizzas fines, il y en a qui aiment les pizzas épaisses. Voilà, ça c'est une question après de goût. Voilà, donc une fois que j'ai étalé ma pâte à pizza et qu'elle a donc la taille désirée, je vais débarrasser de mon plan de travail l'excès de farine pour pouvoir abaisser la suite. Et ensuite, je vais venir donc déposer cette pâte à pizza directement sur ma pelle, donc pour que ça soit plus facile le transport jusqu'à mon four à bois. Donc voilà, pour la suite, je viens mettre ici. Alors moi, ce qui est pratique, c'est que j'ai un plan de travail en granit, donc c'est vraiment l'idéal pour la pizza. Voilà, donc là je suis venue disposer ma pâte à pizza sur la pelle directement. Et là je vais venir garnir. Voilà, c'est parti. Donc là je commence à mettre ma sauce tomate sur ma pizza, en veillant à rester à peu près à 1 cm du bord. Voilà, j'étale partout ma sauce.
Une fois votre sauce tomate appliquée, on va rajouter notre fromage. Donc ici c'est un mélange de 3 fromages, donc spécial pizza. Donc moi je mets ça directement sur la sauce tomate. Et ensuite on rajoutera la garniture de son choix. Donc pour ce soir ça va être des pizzas au thon. On aurait pu choisir bien sûr de faire des pizzas à 3 fromages, au jambon, enfin ce que vous souhaitez. Ensuite je rajoute donc mon thon. Je vais également rajouter quelques capres. Alors les capres, ça reste bien sûr facultatif et ça reste selon les goûts. Hein. Si vous n'aimez pas, vous n'êtes pas obligé d'en mettre. Je vais rajouter mes légumes que j'ai fait revenir tout à l'heure. Voilà, je viens disposer donc ici des poivrons ainsi que des oignons. Pareil en quantité désirée, hein, selon les goûts. Et pour finir, je vais rajouter quelques olives. Donc ici, j'ai choisi de mettre des olives noires. On aurait pu mettre des olives vertes, selon les goûts. Voilà, il ne me reste plus qu'à enfourner. C'est parti! Voilà, une fois que ma pierre a atteint la température idéale pour la cuisson de la pizza, entre 270 et 300 degrés, il ne nous reste plus qu'à enfourner notre pizza. C'est parti! Donc ce qui est bien dans ce four, c'est qu'on a les flammes en direct avec la pizza. Donc, là. Et je referme directement. C'est parti pour quelques minutes de cuisson. Donc après quelques minutes, je tournerai la pizza pour qu'elle soit bien cuite de façon homogène des deux côtés. Voilà, après quelques minutes, donc je viens tourner ma pizza. Et je laisse cuire à nouveau quelques minutes. Voilà, fin de cuisson pour ma pizza. Je vais vous montrer le résultat. Ça sent super, super, super bon. Ça sent vraiment super bon. Et voici, cette vidéo arrive à sa fin. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. N'hésitez pas à me laisser un commentaire. Et je vous dis à très vite pour de nouvelles recettes.